O'n i'n gynfyfyrwyr yn Aberystwyth, ac felly oedd yn benderfyniad hawdd iawn i fi allu jyst penderfynu dod yma i Aberystwyth. Oeddwn i'n gwybod sut fath o dre ydy hi, yn gwybod sut fath o adrana sydd yn Aberystwyth. Mae'r tiwtoriad a'r athrawon ac yn y blaen yn nodau o gwydwybodol yma, ac o'n i'n gwybod felly o'n profiad i yn y brifysgol fysa dod i Aberystwyth yn rhywbeth fysa bendant o'n rhaid i. Wel, nes i wneud cwrs mewn dysgu, herwydd pan o'n ifanc iawn, o'n i eisiau dysgu. Oedd yr agwedd o cael bod dosbarth o blant a trio annog disgyblion i trio troi nhw'n bobl parchus a dinasyddion cydwybodol a gallu gyrru nhw mlaen yn y byd yn dda. Ond mae'n strwythuro eitha syml i ddechrau. Mae rhywun yn y brifysgol ddechrau am 5 wythnos, dwi'n meddwl, o ddechrau Medi tan canol mis Hydref, a wedyn mae rhywun yn mynd ar leoliad wedyn tan o'n Nadolig mewn ysgol. Sydd wedyn ar ddechrau'r flwyddyn, da ni'n nôl yn y coleg am fis, a dyn ni'n gyfnod eitha sylweddol wedyn, mewn ail ysgol wedyn tan tua ganol mis Mehefin, dwi'n meddwl, tra da ni'n gorffan y cwrs wedyn am bythefnos yma nôl yn y coleg. Oedd hi'n eitha hawdd yn y cychwyn, nath y tiwtoriad a'r disgyblion eraill, neu disgyblion yr myfyrwyr eraill, helpu fi allu integreiddio mewn i'r coleg, oherwydd ond eitha dipyn nes i fod yn myfyriwr yma, nes i raddio ta jyst i 5 mlynedd yn ôl, felly mae yna chydig bach o amser wedi pasio nes i fod yma myfyriwr, ond yn sicr fe ddys i allu teimlo'n gyffyrddus ac dwi'n bod, oedd hi'n gret bod yn ôl yma a nath pawb neu fi deimlo'n gysio groeso gynnal sgyn pawb. Wel, ar adnodda, mae'r brifysgol bendant efo bob dim mae unrhyw fyfyriwr i angen. Mae'r technoleg yma, mae'r ystafelloedd yn foethus, a mae'r cyfleustera gyda'r gorau sydd yn gallu gofyn amdano fo. Ond bendant mae'n bod yn gefnogol tu hwnt. Mae pawb, mae'n pwnc opsiwn a'r pwnc dwi wedi ddewis, felly mae'r tiwtoriad yn gefnogol ofnadwy, a unrhyw help dwi angen, maen nhw yna. Digon hawdd jyst gyrru e-bost neu galwad ffôn, maen nhw gyd ar gael drwy gydol unrhyw amser os ydw gyrfwng neu rhywbeth maen nhw ar gael, a mae'n braf gwybod hynny hefyd. Mae'r cyfnod yn yr ysgolion wedi bod yn gret, mae'r athrawon yn yr ysgol yn gefnogol ofnadwy, mae'r mentoriad yn y coleg yn gefnogol ofnadwy hefyd. Mae rhywun yn cael y profiad o fod o flaen dosbarth sydd yn gret am y tro cyntaf. Mae eitha nerfus yn y cychwyn, ond mae'n braf cael y profiad yna, herwydd dyna di am y gwrnedd. Unwaith mae rhywun yn cael y profiad o fod o flaen dosbarth ac o flaen disgyblion, mae'r holl beth yn dod yn haws a mae rhywun yn dechrau mwynhau y profiad. Hoff elfen i hyd yn hyn ydy cael bod o flaen y ddosbarth yn siarad efo'r disgyblion, dysgu disgyblion, oherwydd dyna di dysgu, sef dysgu disgyblion, a dyna pan dwi'n gwneud y cwrs. Os ydych chi'n meddwl fynd i astudio, ewch amdani. Sicr nwch chi fwynhau'r cwrs, sicr gwch chi elwa dipyn ohono fo, ac hefyd gobeithio fydych chi fynd ymlaen i gael gyrfa fel athro, fel fi gobeithio.